Ntawm no yog lub suab nyeem thiab txhais Vajtswv txoj lus ib nqe zuj zus ua lus Hmoob, pib ntawm phau Chiv Keeb mus txog ntua phau Tshwm Sim. Thov caw ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob los nrog peb soj qab mloog ua ib ke. Me cov kwv tij, lub nreeg nyaab nyaag, ca le lug sub ntawm Vajtswv sab. Me cov kws mob txuj kev nyuaj sab, ca le lug nyob ntawm Vajtswv xub nplaj. Me cov kws mob kev mob kev nkeeg, me ca le lug cuag tus Tswv cawm seem, nws yuav pub me tau sub lub sab. Me yuav tau txais lub neej no kaj ntsuag. Tswv Yexus yog tus Tswv cawm txuj sab, nws yuav pub me muaj lub sab tshaj. Ca le lug nyob ntawm nws lub xub nplaj, me txhaj yuav tau lub neej nyob kaj ntsuag. Me cov kws mob txuj kev quaj ntsuag, naj nub ua lub neej nrug lub kua muag, suab nub suab mo nyob seeb nyuj yees, tso txhua yaam rua ntawm Yexus ib leeg. Tswv Yexus yog tus Tswv cawm txuj sab, nws yuav pub me muaj lub sab tshaj. Ca le lug nyob Nyob zoo peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa cov uas hmov thiab tshua. Hnub no zoo siab thov caw koj thiab tsev neeg nrog rau ib tsoom phooj ywg sawv daws txav los mus nrog kuv thiab peb sawv daws los mus sib cog tham thiab kawm Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm phau ntawv Levis tshooj 27 nqe 1 mus. Peb yuav los mus saib saib Vajtswv txoj lus qhov no qhia li cas pub rau peb. Thov Vajtswv txhawb koj lub dag lub zog thiab thov caw koj nrog kuv thiab peb yuav los mus saib ua ke lub ntsiab lus loj hais txog yam uas yeem lus muab pub thiab kev cog lus tseg. Kwv tij neej tsa sawv daws, thaum uas koj los mus nyeem tshooj no koj yuav xav hais tias, ua cas nyob rau hauv tshooj no nws zoo li lo lus twb xaus lawm hauv phau Levis lawm. Doctor Craig Ross thiaj li tau hais tias, ua ntej tshooj no yog hauj lwm ntawm qhov uas yus txaus siab ua. Qhov tseeb tiag nws yog qhov uas siab tshaj thiab zoo tshaj rau ntawm kev pe hawm Vajtswv, thiab nws tsim nyog yog phau ntawv ntawm kev pe hawm Vajtswv. Cov kwv tij neej tsa sawv daws, kuv coj peb los mus saib Vajtswv txoj lus ntxiv mus. Koj nrog kuv thiab peb saib ntawm nqe 1 nqe 2 zuj zus mus. Tus nqe txhiv yam uas yus cog lus tseg ntawm yus tus kheej. Koj cog lus tseg li cas lawm, koj yuav txhiv zoo li cas? Nqe 1 thiab nqe 2 Vajtswv txoj lus hais li no tias, Yawmsaub hais rau Mauxes hais tias, cia li hais rau cov Yixalayees tias thaum leej twg yeem lus tseem ceeb tias nws yuav pub kiag neeg rau Yawmsaub ua Yawmsaub tug, mas yuav tsum xam nqe txhiv li no. Peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, kev cog lus ntsig txog hais tias muab qee yam uas tseem ceeb cais tawm ntawm tus tib neeg ntawd mus, ua rau peb xav txog Daviv tias Daviv yuav tsis muab ib yam dab tsi rau lwm tus, twb xub muab pub rau Vajtswv lawm los pub rau Vajtswv. Kwv tij neej tsa sawv daws, tiam sis vaj ntxwv hais rau Alaunas tias, ua tsis tau li ntawd. Kuv yuav xuas nyiaj yuav ntawm koj. Kuv yuav muab tej uas kuv tsis tau them nqe ua kev cai hlawv xyeem rau kuv tus Vajtswv Yawmsaub tsis tau li. Daviv thiaj li yuav lub tshav ntaus qoob thiab nyuj ua 50 sekes nyiaj. Ntawm 2 Xamuyees tshooj 24 nqe 24. Peb yuav tsum muab yam uas zoo tshaj xyeem pub rau Vajtswv. Kwv tij neej tsa sawv daws, ua Vajtswv tsaug. Peb saib ntawm nqe 3 thiab nqe 4 Vajtswv txoj lus hais li cas. Tus txiv neej uas hnub nyoog muaj 20 txog 60 xyoo mas ntaus nqe 50 sekes nyiaj, raws li sekes uas siv hauv lub chaw pe hawm Vajtswv. Yog ib tug poj niam mas ntaus nqe 30 sekes nyiaj. Cov kwv tij neej tsa sawv daws, thaum muaj ib tug tib neeg twg uas nws cog lus tseg rau Vajtswv, nws tsis tau txhais hais tias tus tib neeg ntawd yuav tsum ua hauj lwm hauv lub tsev ntaub, vim tej hauj lwm ntawd yog tej hauj lwm uas cov neeg Levis, nws cov nyiaj uas nws muab los mus them txhiv nws ntawd yuav ua rau nws dim ntawm kev ua hauj lwm raws li uas nws tau cog lus tseg. Ntawm no thiaj li hu hais tias tus nqe txhiv yam uas yus cog lus tseg rau yus tus kheej. Tus txiv neej uas muaj hnub nyoog 20 xyoo txog 60 xyoo lawv muaj nqe ntau heev, vim tej hauj lwm uas lawv ua ntawd muaj tus nqe zog zoo li tus nqe uas muab los mus xam rau lub sij hawm ntawd no. Cov txiv neej uas tseem nyob rau lub ncua sij hawm uas tseem ua hauj lwm ntawd na, nws muaj peev xwm ua Vajtswv hauj lwm tau ntau tshaj heev li no na. Ho tus poj niam li nqe zog uas yuav tsawg dua cov txiv neej li no na. Qhov uas tseem ceeb yog tus poj niam muaj peev xwm cog lus tseg muab nws tus kheej pub rau Vajtswv tau ib yam nkaus. Kuv xav hais tias qhov no na ua rau peb pom meej hais tias Yethas tus ntxhais tsis tau raug muab tua xyeem no li neeg ntiaj teb, tiam sis nws tsis yuav txiv mus li no na, thiab nws ua Vajtswv hauj lwm mus li lawm xwb. Thaum peb nyeem txog Yethas peb yuav pom li ntawd. Hanas thiaj li coj Xamuyees uas yog tus me nyuam me me tuaj mus rau hauv Vajtswv lub tuam tsev, muab nws tus tub me ntawd xyeem ua Vajtswv tsaug daws qhov uas nws tau cog lus tseg rau Vajtswv. Hanas hais tias, Vajtswv, kuv tau hais rau koj hais tias yog koj pub kuv muaj ib tug me nyuam tub rau kuv, kuv yuav muab nws rov rau koj. Hnub no nws nyob ntawm no lawm. Hanas nws yeej tuav rawv nws tej lus cog tseg uas nws tau cog lus tseg rau Vajtswv lawm. Peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, koj puas tau los mus cuag Vajtswv thiab muab koj tus kheej xyeem rau Vajtswv? Koj puas tau muab koj cov me nyuam fij rau Vajtswv? Vajtswv tsis tau kom koj ua li ntawd no na. Koj nco ntsoov, Vajtswv tsis tau kom koj ua li ntawd. Koj puas txeev muab koj tej nyiaj txiag qhov txhia chaw xyeem pub rau Vajtswv? Vajtswv tsis tau kom koj ua li ntawd, tiam sis Vajtswv hais tias koj yeej muaj peev xwm ua tau yog hais tias koj kam ua. Thaum uas koj cog lus tseg lawm, koj yuav tsum tau ua raws li uas koj tau cog lus tseg rau Vajtswv ntawd kom zoo tshaj plaws xwb. Nco ntsoov li ntawd. Nqe 5 mus txog rau nqe 8, Vajtswv txoj lus tias yog tus ntawd hnub nyoog muaj li 5 xyoo txog 20 xyoo, mas ntaus nqe rau tus tub 20 sekhees nyiaj thiab tus ntxhais yog 10 sekhees. Yog tus ntawd hnub nyoog muaj 1 hlis txog li 5 xyoos, mas ntaus nqe rau tus tub 5 sekhees nyiaj thiab ntaus nqe rau tus ntxhais yog 3 sekhees. Yog tus ntawd hnub nyoog muaj 60 rov saud lawm, yuav ntaus nqe rau tus txiv neej li 15 sekhees nyiaj thiab rau tus poj niam yog 10 sekhees. Yog leej twg pluag pluag them tsis tau raws li nej ntaus nqe lawm, mas yuav coj tus neeg uas muab pub rau Vajtswv Yawmsaub ntawd tuaj cuag tus pov thawj, mas tus pov thawj yuav ntaus nqe rau nws raws li tus uas yeem lus them tau. Peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, koj tus nqe tsis yog nyob ntawm thaj chaw lossis thaj tsam teb chaws kev nplua nuj lossis kev muaj suab npe ntawd ntaus nqe, tiam sis nyob rau ntawm koj lub hnub nyoog tias koj muaj hnub nyoog li cas lawm, koj muaj peev xwm npaum li cas. Peb yuav pom tau hais tias Vajtswv tau npaj rau cov tib neeg txom nyem kom lawv muaj peev xwm txaus siab los ua Vajtswv hauj lwm ib yam nkaus. Yog li ntawd tus pov thawj hlob yog tus uas yuav ntaus nqe rau tus tib neeg ntawd raws li qhov uas nws muaj peev xwm npaum li cas uas yuav txhiv lossis them tau nws tus nqe. Tus poj ntsuam ob lub txiaj toog liab ntawd muaj nuj nqes ntau dua li cov neeg nplua nuj tej nyiaj txiag huv tib si, koj nco puas tau? Ib yam uas peb yuav pom meej meej ntawm kev cog lus tseg yog, raws li ib txwm tib neeg tau nyiaj los kom yus tau ua hauj lwm pab lwm tus, tiam sis hauv txoj kev cai ntawm kev cog lus mas zoo tsis sib thooj li ntawd no na. Xws li peb pom mas tib neeg yuav tsum them nyiaj rau Vajtswv kom yus thiaj tau ua Vajtswv hauj lwm. Nqe txhiv ntawm tej lus cog tseg txog tej tsiaj. Cov kwv tij neej tsa sawv daws, nqe 9 mus Vajtswv txoj lus hais li no tias, yog nws yeem pub ib yam tsiaj uas neeg txeev pub xyeem rau Yawmsaub, mas txhua yam uas nws muab pub rau Yawmsaub ntawd dawb huv lawm. Nws tsis txhob coj dab tsi tuaj txauv. Muab yam uas zoo pauv yam uas tsis zoo, lossis muab yam uas tsis zoo pauv yam uas zoo. Yog nws muab tsiaj txauv li ntawd mas tus uas txauv thiab tus uas raug muab txauv kuj dawb huv ib yam nkaus. Cov kwv tij neej tsa sawv daws, Vajtswv tau hais tias txhob muab coj los mus hloov no na. Yog koj tau cog lus tseg ib yam dab tsi lawm koj yuav tsum tau ua kom tiav. Peb yuav tsum nco txog thaum uas Ananias thiab Xafilas tau hais tias nkawd tau cog lus tseg no na. Nkawd tau hais tias nkawd tau cog lus tseg hais tias nkawd yuav muab cov nqe av huv tib si pub rau Vajtswv, tiam sis nkawd tsis tau ua raws li ntawd os, nkawd tsis tau muab tag nrho rau Vajtswv. Petus thiaj li tau hais rau nkawd hais tias thaum cov nyiaj ntawd yeej yog neb li, nkawd yeej muaj cai uas yuav siv li cas los tau, rau qhov nws yog nyiaj uas txaus siab muab. Tiam sis nkawd ua tiag yuav muab tawm ntawm Vajtswv rov qab los rau nkawd no na. Puas yog? Nkawd twb cog lus tseg lawm, nkawd yeej npaj tias yuav muab tag nrho lawm, tiam sis nkawd tseem muaj ib qho zais thiab. Qhov ib yog nkawd tsis ua raws li qhov uas nkawd tau cog lus tseg. Qhov ob tuaj los nkawd tseem dag thiab. Yam no niaj hnub nim no puas tseem muaj tseeb? Vajtswv xav kom peb ua lub neej raws li uas peb tau cog lus tseg rau Vajtswv lawm. Yog koj tau cog lus tseg li cas rau Vajtswv lawm es koj tseem tsis tau ua tau raws, ces koj cia li ua, vim Vajtswv yeej tseem cim ntsoov yam uas koj tau cog lus tseg ntawd. Nqe 11 txog nqe 13 tias yog nws pub ib tug tsiaj qias tsis huv uas yeej tsis yog yam tsiaj uas pub xyeem rau Yawmsaub, mas yuav coj tus tsiaj ntawd mus cuag tus pov thawj, mas tus pov thawj yuav ntaus nqe raws li tus tsiaj zoo lossis tus tsiaj tsis zoo. Tus pov thawj ntaus nqe npaum li cas kuj cia yuav npaum li ntawd. Yog tus tswv xav txhiv tus tsiaj ntawd rov qab, nws yuav tsum txhiv ib feem hauv tsib rau tus nqe uas ntaus ntawd. Cov tsiaj uas tsis huv yuav coj tuaj cog lus tseg tau, tiam sis tsis muaj peev xwm uas yuav coj tuaj mus hlawv xyeem pub rau Vajtswv tau. Mas yog li ntawd tus pov thawj yuav muab tus tsiaj ntawd ntaus nqe saib yog li cas tus tswv tsiaj yuav tau them li ntawd, thiab yuav tsum ntxiv ib feem tsib ntawm cov nqe tsiaj uas tus tsiaj uas tsis huv ntawd. Kwv tij neej tsa sawv daws, ntxiv nqe ntawm kev cog lus tseg txog vaj tsev. Cov kwv tij neej tsa sawv daws, Vajtswv txoj lus ntawm nqe 14 thiaj li tau hais li no tias thaum leej twg cais pub kiag nws lub tsev ua yam uas dawb huv rau Yawmsaub, mas tus pov thawj yuav ntaus nqe raws li lub tsev zoo lossis tsis zoo. Tus pov thawj ntaus nqe npaum li cas kuj cia yuav raws li ntawd. Yog tus uas pub kiag lub tsev ntawd xav txhiv lub tsev rov qab, kuj cia nws txhiv ib feem hauv tsib rau tus nqe uas ntaus lawm, mas lub tsev thiaj li rov ua nws tug. Kwv tij neej tsa sawv daws, Lub tsev yog yam uas muaj nqis ntau tshaj rau tus tib neeg ntawd. Lawv muaj peev xwm uas yuav cog lus tseg xyeem pub rau Vajtswv tau. Kuv xav hais tias tus ntseeg lub tsev thiab lawv cov me nyuam yuav tsum muab pub rau Vajtswv. Nco ntsoov na, tiam sis tus tib neeg ntawd yeej tseem muaj cai nyob rau hauv lub tsev ntawd mus tom ntej thaum lawv txhiv lub tsev ntawd lawm no na, lawv yuav tsum muab ib feem tsib los ua nqe txhiv. Peb los saib tus nqe rau yam uas yus cog lus tseg txog tej av. Cov kwv tij neej tsa sawv daws, nqe 16 mus txog ntua rau nqe 25 ntawd Vajtswv txoj lus tau hais li no hais tias, yog leej twg muab nws ib thaj teb uas yog nws niam nws txiv qub txeeg qub teg cai pub rau Yawm Saub mas yuav ntaus nqe rau daim teb ntawd raws li ntim taus qoob loo ntau los tsawg. Yog daim teb ntim tag ib hau mawm cov noob qoob mas ntaus nqe 50 sekhees nyiaj. Yog nws pub daim teb rau xyoo uas zoo siab uas thim txhua yam rov qab kuj ntaus nqe txwm nkaus li nej hais. Yog nws pub daim teb tom qab uas xyoo zoo siab lawm kuj cia tus pov thawj xam tus nqe raws li cov nyiaj xyoo uas tseem tshuav mus txog xyoo uas zoo siab tom ntej, mas tsis yuav txwm li nej xub hais. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, nqe 19, Vajtswv txoj lus ntawm nqe 19 tau hais no tias yog tus uas pub daim teb ntawd xav txhiv daim teb ntawd rov qab nws yuav tsum ntxiv ib feem hauv tsib rau tus nqe uas ntaus lawm daim teb thiaj rov qab los ua nws li. Yog nws tsis tau txhiv daim teb lossis yog nws muab daim teb muag rau lwm tus lawm mas tsis pub nws txhiv li lawm. Daim teb ntawd mas thaum uas yuav muab tso dawb tseg rau xyoo zoo siab uas thim txhua yam rov qab yuav muab ua daim teb uas dawb huv rau Yawm Saub, zoo li ib daim teb uas muab cai rau Yawm Saub lawm, tus pov thawj yuav ua tswv teb mus li. Yog nws muab daim teb uas nws yuav los cai pub rau Yawm Saub, tsis yog daim uas nws txiv qub txeeg qub teg, tus pov thawj yuav xam daim teb ntawd li nqe mus txog xyoo zoo siab. Mas hnub ntawd tus tswv teb yuav tsum them nyiaj npaum li uas ntaus nqe cia ua yam uas dawb huv rau Yawm Saub. Thaum txog xyoo zoo siab daim teb ntawd poob rov rau tus qub tswv uas muag rau nws, vim daim teb ntawd yog tus qub tswv li qub txeeg qub teg. Yuav tsum ntaus nqe rau txhua yam raws li nyiaj sekhees uas siv hauv lub chaw pe hawm Vajtswv, 20 kelas muaj ib sekhees. Kwv tij neej tsa sawv daws, ntawm zaj no uas kuv tau nyeem tag rau peb mloog qhov no, mas muaj ntau yam cuam tshuam tshaj li. Lub teb chaws no yog Vajtswv li, tiam sis muaj cai muab xyeem pub rau Vajtswv thiab. Daim av raug muab ntaus nqe li tej txhiam laj txhiam xwm uas tshwm hauv daim teb los thiab. Mus txog thaum xyoo tshuab raj kub yaj, thaj av ntawd yuav poob rov qab mus rau tus tswv. Yam uas yog Vajtswv li, peb yam uas dhau ntawd lo lus cog tseg. Kwv tij neej tsa sawv daws, peb saib ntawm nqe 26 thiab 27, Vajtswv txoj lus tias, thawj tus me nyuam tsiaj txhu mas tsis txhob kheev leej twg muab cai pub kiag rau Yawm Saub, rau qhov thawj tus me nyuam tsiaj yeej yog Yawm Saub li lawm. Tsis hais nyuj los yaj los yeej yog Yawm Saub li. Yog nws pub ib tug tsiaj qias tsis huv, ces kom nws them nyiaj yuav rov qab raws li tus nqe uas koj ntaus thiab ntxiv ib feem hauv tsib rau saud. Yog nws tsis txhiv mas muab tus tsiaj ntawd muag raws li tus nqe uas koj ntaus cia lawm. Cov kwv tij neej tsa sawv daws, tus me nyuam hlob thiab thawj tus me nyuam tsiaj yeej yog Vajtswv li lawm no na. Cov no tsis muaj cai coj mus xyeem pub rau Vajtswv tau. Vajtswv yeej hais meej meej hais tias cov no yog Vajtswv li lawm. Ntawm nqe 28 mus txog 29 tias, tiam sis yam twg uas yog nws li es nws muab pub kiag rau Yawm Saub lawm, tsis hais neeg lossis tsiaj txhu lossis teb uas yog nws niam nws txiv li qub txeeg qub teg mas muag tsis tau thiab txhiv tsis tau li, rau qhov txhua yam uas muab pub kiag ntawd yog yam uas dawb huv kawg nkaus li rau Yawm Saub. Cov neeg uas raug muab cai pub rau Yawm Saub ua kom puas tsuaj tag mas txhiv tsis tau kiag li, yuav tsum muab cov ntawd tua pov tseg. Kwv tij neej tsa sawv daws, yam khoom thib ob uas tsis muaj peev xwm uas yuav muab xyeem rau Vajtswv tau yog yam uas twb muab xyeem pub rau Vajtswv lawm hauv Yausuas tshooj 6, lub nroog Yelikaus, twb raug muab xyeem pub rau Vajtswv ua ntej lawm, yog yuav tsum muab rhuav tshem kom puas tsuaj tag huv tib si. Tiam sis Akas tau muab yam uas Vajtswv tau hais kom muab rhuav tshem kom tag nws huv tib si coj los ua nws tug. Mas yog li ntawd Akas thiaj li raug muab rhuav tshem no na, kom nws caj ces tuag kom tag nrho huv tib si. Yausuas tshooj 6 thiab tshooj 7. Peb los saib ntawm nqe 30 mus txog ntua rau 33 saib Vajtswv txoj lus hais li cas ntxiv. Ib feem hauv kaum tag nrho uas tau hauv lub teb chaws yog tej qoob loo thiab tej txiv hmab txiv ntoo puav leej yog Yawm Saub li, yog tej uas dawb huv rau Yawm Saub. Mas yog leej twg xav txhiv 1/10 ntawm ib qho rov rau nws, nws yuav tsum ntxiv 5% rov saud. 1/10 uas tau hauv tej nyuj tej tshis tej yaj uas yog ib tug hauv 10 tus uas chaw tus qhev yug tus pas nrig, mas yog tej tsiaj uas dawb huv rau Yawm Saub. Nws tsis txhob xaiv saib yog tus zoo los tsis zoo thiab tsis txhob muab txauv. Yog nws muab txauv, mas tus uas coj tuaj txauv thiab tus uas raug muab txauv ntawd puav leej dawb huv huv si lawm, txhiv tsis tau lawm. Kwv tij neej tsa sawv daws, 1/10 yog yam peb uas yeej yog Vajtswv li ntiag tug lawm, mas yog li ntawd yuav coj los mus cog lus uas yuav muab xyeem pub rau Vajtswv tsis tau li. Xws li yus yuav hais rau Vajtswv hais tias yog koj pab kuv yam no, lossis yog koj foom koob hmoov rau kuv yam no, yog tau kuv yuav coj 1/10 coj tuaj pub rau koj. Yuav fiv li no tsis tau, vim 1/10 yeej yog Vajtswv li lawm, yuav tsum muab pub rau Vajtswv lossis yog Vajtswv ntiag tug li lawm. Nqe 34, tej no yog tej lus nkawd uas Yawm Saub cob rau Mauxes saum lub roob Xinais kom coj los mus rau cov Yixalayees. Nqe xaus ntawm phau Levis Kev Cai no ua rau peb pom tau hais tias ntawm tshooj 27 yog ib feem ntawm Vajtswv txoj kev xav rau tib neeg uas nyob rau hauv tiam qab kev cai ntawd. Kwv tij neej tsa sawv daws, tus uas ntseeg peb muaj peev xwm ua Vajtswv tsaug rau Vajtswv txoj koob hmoov rau lub sij hawm no tau. Vajtswv txoj kev hlub uas pab neeg txhua tus div twb tshwm los lawm. Nyob rau ntawm Titus tshooj 2 nqe 11 txog nqe 14. Nqe 12 tias, thiab qhia kom peb tso tej kev phem kev qias thiab tej kev ntshaw uas yog ntiaj teb li tseg, thiab ua lub neej uas paub tswj lub siab thiab ua ncaj ncees, thiab ua raws li Vajtswv txoj kev hauv tiam neeg no, rau thaum peb tab tom tos rawv txoj kev vam kaj siab lug thiab tos rawv peb tus Vajtswv loj uas yog peb tus Cawmseej lub hwj chim ci ntsa iab rov los, yog Yexus Khetos. Nws pub nws tus kheej thim peb kom thiaj li txhiv tau peb dim txhua yam kev txhaum thiab ntxuav peb kom dawb huv, thiaj li ua tau nws li neeg uas kub siab lug ua hauj lwm zoo. Cia li piav tej no thiab txhawb lawv lub zog thiab siv koj lub hwj chim qhuab ntuas lawv kawg nkaus, tsis txhob cia leej twg saib tsis taus koj. Titus tshooj 2 nqe 11 mus txog nqe 14. Thov Vajtswv foom koob hmoov pub rau koj, ua Vajtswv tsaug uas koj nrog kuv kawm phau Levis Kev Cai los xaus li no xwb. Es thov Vajtswv txhawb koj lub dag lub zog, kuv ntseeg thiab cia siab tias phau Levis Kev Cai no yuav txhawb koj lub zog ntxiv mus lawm yav tom ntej. Kuv thov Tswv Yexus nrog nraim koj, peb mam li sib ntsib dua. Sawv daws nyob zoo. Kuv tus Tswv Yexus, kuv yog ib tug neeg txhum, kuv nyob ntawm no thaij kuv qhab koj txuj lus, txawm yog tas kuv tsis muaj kev txawj ntse los kuv yeej zoo sab peem Vaajtswv dlej nug. Kuv xeem Moob qhab txuj moo zoo tsuas lwm tus noog, rua qhov kuv paub tas tseeb tshuav tuab neeg coob, kws tsis tau noj txhua txhua kev cawm dlig. Yog tsis muaj tus moo qhab puab yeej tsis paub. Tswv Yexus thov koj khaij kuv, Tswv Yexus thov koj khaij kuv, Hmoob sau cov nplej sab qaum taag, tsis muaj Kuv zoo siab muab kuv tus kheej lub neej ntxub xyaw, vim tsuas koj ua tus tsob kwv hav saib xyuas. Kuv yuav mus cov hav ntshav cov kwv plug, kuv xav kom puas tau ntsug peb txais txuj sa. Tswv Yexus thov koj khaiv kuv, Tswv Yexus thov koj khaiv kuv, Hmoob sau cov nplej sab qaum taag, tsis muaj neeg nyuaj muaj sau cas. Tswv Yexus thov ca kuv moog, Tswv Yexus thov ca kuv moog, muaj sau cas tsaab neeg nug no, ntshai tshav yuav lwm hab puas tsuaj. Kuv zoo siab muab kuv tus kheej lub neej ntxub xyaw, vim tsuas koj ua tus tsob kwv hav saib xyuas. Kuv yuav mus cov hav ntshav cov kwv plug, kuv xav kom puas tau ntsug peb txais txuj sa. Thaum uas koj mloog lub suab nyeem thiab txhais Vajtswv txoj lus no tag lawm, vam thiab cia siab hais tias yuav pab tau koj thiab txhawb tau koj lub dag lub zog. Thov Vajtswv foom hmoov zoo rau koj thiab tsev neeg, peb mam li sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.